¿Sabéis lo que es esto? Esto es una aspiradora de vidrio. Te ayuda a reducir en 3 veces el tiempo que te demoras en limpiar un vidrio. Vamos a ver cómo se usa. Primero, le aplicamos el limpiavidrio a los vidrios. Luego, enciendes la aspiradora y lo pasas por el vidrio. Va a ir aspirando todo el agua. Mira todo lo que sacamos. ¿Ves cómo está sucio? Así estaba tu vidrio. Si te interesa usarla, la puedes arrendar en www.rentgo.cl.